Pwy ti? Owain Gwynedd, Ows Gwynedd. Be ti'n neud? Uh, garddio a canu weithiau a rhedeg label recordiau. Pam? Achos mae'n well na neud fuck all. Lle di'r lle mwya od ti di cysgu? Oh, fuck. Ar y bog, nos yn y blaen, Oes Cymru. Habits gweitha? Pigo gwyneb traed yr un ar y silff wrth ymyl y teli. Hoff air rheg? Uh, cont, de, probably. Lemons, olives. Ladies ar hwnna. O, ma hwnna'n mynd i fod yn biwtar. Pwy fydd yn ennill yr Euros? Ah, Dwi'n bod, yr Eidal. Pa app ti'n iwsio amla? Ww, Twitter. Hoff gitarydd? Jeff Buckley. Frisbee ta boomerang? Frisbee. Faint o offerynnau ti'n chwarae? Un yn iawn, really. Bach o piano, ond na, gitar, probably. Sgen ti arwr? Bob Dylan, ond dwi'n trio peidio cael arwr achos maen nhw'n jyst gadael chdi lawr, yndi? Faint o brofion gyrru nes di orfod cymryd cyn pasio? Dim ond un. Lle di'r pella i ffwrdd o adra ti di bod? O, yn um, New York, dwi'n meddwl. Sgen ti doppelganger? Few yn nhw. Screech, Off Saved by the Bell, um, Justin Timberlake. Maes B ta Nebwydd? Fucking Maes B. Be di'r amser hira ti di aros yn effro? Um, pan da ni'n record, pan da ni'n mynd i sgwennu music i Canolbarth i stiwdio yn y stiwdio Bing, dyda ni'n cysgu, really. Mae'n ta 48 hours o lysio a sgwennu. Cas air? Oh, fucking unrhyw gair sydd yn fatha business speak, fel rendezvous neu fucking, just cyfarfod, ia. Be arall ti'n gasáu? Bobl sy'n casáu pethau. Christian Bale ta Gareth Bale? Gareth Bale. Gordon Ramsay ta Aaron Ramsay? Aaron Ramsay. Pryd ti'n codi? Um, pryd bynnag o'r plant yn codi, a mae hynna fel arfer rhwng 6-7. Pwy di'r band gwaetha yn y byd? O'n i rili ddim yn licio Keane, de. O'n i'm keen. Hoff pub? O, Tap, King's Head, Blaena, uh, Tangrisia. Ddim Blaena Ffestiniog, Tangrisia. Sgen ti bucket list? Gen i fynd o bucket hat, met. Be di'r camsyniad mwy amdanat? Dwi'm yn gwybod beth mae bobl feddwl ohona fi, so... Oed, bod fi'n hapus o hyd, dydw i ddim. Dwi'n hen sinach bach blin, fel arfer. Hoff aelod o Yws Gwynedd? Ems. Peint ta gwin? Peint. Be fysa ti os na sa ti'n gerddor? Saer coed neu garddwr? King Kong ta Godzilla? Ww, King Kong. Unrhyw hobbies newydd? Um, pobi bara. Pa sŵn mae dy wardrobe yn neud? Um, dydy o ddim, mae gennym ni digon o olew ar y hinges. Ti'n cael dewis album i fynd efo chdi ar Ynys Anhysbell. Pa un ti ddewis? Modern Times gan Bob Dylan. Be sy dy bryd ola ar death row? O, um, tatws caws, tatws mash efo caws yn nhw. Diolch, Ows. Diolch. Get off my patch! Go on! You've had the look!